qui est open. On a été où déjà? Invincible, non? Ouais. Et j'ai songé... Attends, j'ai une idée. Tourne-toi pour voir. Encore. Carrément, hein, vas-y, carrément. Dos public. Ouais, exactement, okay. Voilà, génial. T'as un beau dos en plus. Toi, Étienne, pareil, en opposition. Ouais, voilà, regarde par là. Là bien. Ouais, voilà. Imagine un petit renard, voilà, c'est bien. Ouais, vous êtes beau. Allez, on y va. Mais j'ai songé lorsque, invincible et grand, hier vous nous apparûtes, châtiant ce coquin tenant tête à ces brutes. J'ai songé s'il voulait, lui, que tous ils craindront. C'est bien, je défendrai votre petit baron. Oh, n'est-ce pas que vous allez me le défendre? J'ai toujours eu pour vous une amitié si tendre. Oui. Oui. Et jamais il n'aura de duel. Et jamais il n'aura de duel. Je joue pas du tout comme ça. Non mais tu crois que j'irai remarquer, là? Depuis le début des répètes, là, vous vous tournez autour. T'as du feu, s'il te plaît? Quand t'es rentré à 2h du matin, hier, là, hein? T'es quoi? Mais tu sais quoi? Tu me dégoûtes, là. Et tu sais qu'un jour, je vais finir par me taper quelqu'un juste pour te donner raison? C'est ça. Et lui, il est plutôt beau gosse dans son costume, tu vois? Vas-y, essaie, viens rigoler, moi, tu vas voir. Et qui te regarde encore une fois comme ça, je te jure, je te rentre dedans, quoi. Et bah, tu sais quoi? Tu devrais, ça te ferait du bien, ça te détendrait. Non mais ça va, là! Non mais... C'est ridicule, Étienne! Ah ouais, ridicule, c'est moi qui suis ridicule! Mais comment t'as pu te le taper, quoi? Je t'emmerde. Et lui, il t'encule? Et Karine, elle aime la pine? Quoi, Karine, qu'est-ce qu'elle vient faire là, elle? Karine, qu'est-ce qu'elle vient faire là? Je sais pas, tu te souviens pas sur le Molière? Tu sais, la petite blonde hyper mignonne, super bien gaulée, que tu t'es tapée pendant des mois. Je suis pas dupe. Je te dis merde, Julia, tu m'entends, merde! Qu'est-ce que tu veux, toi? Allez, quand vous voulez. Un baiser. Hein? Oh! Vous demandez? Oui, je... Mais tu vas trop vite. Puisqu'elle est si troublée, il faut que j'en profite. Vous n'insistez pas plus que cela? Si, j'insiste, mais sans insister. Votre pudeur s'attriste, eh bien, mais ce baiser ne me l'accordez pas. Pourquoi? Tais-toi, Christian. Non, ça va pas du tout, là. Étienne, il faut que tu sois à côté de Philippe. Hein? Que vous soyez collés l'un à l'autre. Vous êtes un duo dans cette scène, ok? Allez, reprenons. Même endroit? Ouais. Vous n'insistez pas plus que cela? Si, j'insiste, mais sans insister. Oui, votre pudeur s'attriste. Eh bien, ce baiser ne me l'accordez pas. Pourquoi? Mais ta gueule, toi! Oh! Pourquoi? Tu me touches encore une fois, Christian, je t'embroche. Que dites-vous, tout bas? Si tu me touches encore une fois, Christian, je t'embroche. Qu'est-ce qu'il a? Mais j'en sais rien, moi, ce qu'il a! Mais calmez-vous, bordel! Tu arrêtes, ok? Texte! Ah, tu veux le texte, toi? Eh ben, je vais te le donner, le texte, moi! Parce qu'un baiser à tout prendre, qu'est-ce, hein? Un serment fait d'un peu plus près, hein? Une promesse plus précise, un aveu qui veut se confirmer, un point rose qu'on met sur le i du verbe aimer! Mais vous avez niqué mon décor! J'ai rien à foutre de ton décor de merde. Je note ça. Étienne! Comment tu peux me faire ça à 3 jours de la première? Mais l'esprit, je le hais dans l'amour. C'est un crime lorsqu'on aime de trop prolonger cet escrime. Le moment vient d'ailleurs inévitablement, et je plains ce pour qui ne vient pas ce moment, où nous sentons qu'en nous un amour noble existe, que chaque joli mot que nous disons rend triste. Eh bien, si ce moment est venu pour nous, quel mot me direz-vous? Tous ceux qui me viendront, je vais vous les jeter en touffe sans les mettre en bouquet. Je t'aime, je suis fou, je n'en peux plus, c'est trop.
Ton nom est dans mon cœur comme dans un grelot, et comme tout le temps, Roxane, je frissonne. Tout le temps, le grelot s'agite et le nom sonne. De toi, je me souviens de tout. J'ai tout aimé. Je sais que l'an dernier, un jour, le 12 mai, pour sortir le matin, tu changeas de coiffure. J'ai tellement pris pour clarté ta chevelure que comme lorsqu'on a trop fixé le soleil, on voit sur toute chose ensuite un rond vermeil. Surtout quand j'ai quitté les feux dont tu m'inondes, mon regard ébloui pose des taches blondes. Oui, c'est bien de l'amour. Chaque regard de toi suscite une vertu nouvelle, une vaillance en moi. Commences-tu à comprendre à présent? Voyons, te rends-tu compte? Oui, et je t'aime, et suis tienne, et tu m'as enivrée. Alors que la mort vienne, cette ivresse est moi qui l'ai su causer. Je ne demande plus qu'une chose. Un baiser? Merci, c'était cool. Génial, merci beaucoup. Très bien.